kaze kandi iwacu mu Burundi wiyumva gute kuba usubiye mu gihugu cyakuvyaye? Ndanezerewe. Yego. Icyo nico je novuga ndanezerewe uko nje ngaha mbona nca ndonga hani kuri source inspiration. Umuntu ataje ngabica bimufana ahari. Urumva mbanje ku isoko ndanezerewe nje ku isoko ya inspiration yiwanje yose. Abarundi rasubiye kukubona Kidumu muje mu gihe gikogwa muje gukora iki? Je gukora concert izobera muri arena ejo. Yego. Ushaka kutubwira nyene iteguwe yo concert n'ingene bimeze byose nicyo tukwiteze ko twokwitegako. Iteguye neza zoba ndi kumwe na Estanish. Nararijeje kuvuga yuko azoba arimo Fizo zoba mu batumire urumva abamvuye ko nk'aba artiste bafashe decision yo kuzi ruhande yanje kandi urumva iteguye neza. Neza. Ni Kidumu yari yavuze ko azokorana na band yiwe ariyo boda band ko tubona ari Kidumu ashitse wenyine mbega byo vyahindutse canke naho program niko kuri. Oya nabone bazoshikejo nta kamaro ko boshika no musi ni jenjeje media bo bazoshikejo mu vya sound check muzobabona. Ego Kidumu mbega uruno rugendo rw'iwawe rufaniki n'indwi dusanzwe turimo yari abarundi b'amakungu. Emba mu makungu nanje ndi umwe muri bo. Ibi bintu uko vyatanguye nk'abagenzi Sebastien vy'abandi twakoranye concert muri Cape Town asanze yibera muri South Africa vyatangiye tuko turavugana gutyo tu hanyuma ngabafise ujeje umutekano wanje Emmanuel aca bijamo gutyo tutavuga ati tubikore muri itariki c'est bien ni vyiza ni muci tuvyitira ijoro ryo muci kugira ngo cure guteramana n'abarundi. Hanyuma ikindi naco ndibaza ko Estanisha keneye support ndabashimiye cyane kandi ndabivuza imbere yiwe iyo tutabona mwebwe vyari kumera nk'ukumenga ni imvura yaguye mu ishamba. Ireo ni indi nzira kandi yo kumuha support nawe imbere yanyu n'imbere y'abafana kugira ngo ya ndirimbo twakoranye tuyivuze imbere yabo. None uvuze indirimbo Kidumu ni Kidumu afise n'ubuseke bwinshi biravuga ko n'igikorwa gishasha kuba cyane kironka bitetse gikorwa mbwira mwarimbanye na Marina uwo munsi tucitegeye tariki 3 zuko turimo ku 8 kwinjiye urumva samedi prochain mbwira irasohoka kandi mwese ndayibahera rimwe. Kidumu mbega akamote abarundi bari bavuye mu bihugu bitandukanye bari ngaha mu ndwi hariwe abarundi baba makungu ijambo babwira ni nuko boza ko investisa mu gihugu cyacu igihugu bavuyemo kuko igihugu cubakana banyeneco nabajya bubase bijya bihugu barimo nabagabo nkatwe nabasore nabigeme nkatwe kuri ivyo bagarukane ku isoko twubake nga tuduzi tafari kurindi.